Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 59 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ shawˉ le le nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhˬ chaweh k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ leh, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca hpawˇ vaꞈ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hoˆ beh laˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˇ mehˍ, caˇ maˇ mehˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la kaꞈ, zuhꞈ maˇ g'a g'a k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ nyi haˉ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Teˇ haˉ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ lawn htaꞈ shu maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve teˇ haˉ. Awˬ nu teˇ haˉ k'o awˬ hk'aw leh kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve hpehꞈ taˉ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon pa taw awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ponˬ k'ai taˉ peuˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ha laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ yaˇ gaˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui suhˉ caˍ naˍ caˍ suhˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ caˍ naˍ caˍ suhˉ g'aˇ suhˉ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ-aˍ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve law. Yawˇ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ aˉ chaw chaw pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ hpeh keu-a leh tiˉ pehˍ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la k'o, Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ peuˬ-a laˇ k'o, Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ tawˆ leh, Peˍtruˆ a kaꞈ k'awꞈ tawˆ cheˆ tuˬ ve tiˉ pehˍ tuˬ gu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ haˉ Peˍtruˆ htaꞈ chaw hk'a dehꞈ shaw tcuh-a ve, kuiˉ kawꞈ laꞈ kawꞈ hk'a dehꞈ keu-a ve, hk'a dehꞈ shaw tcuh-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ chi zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ lawˬ. Shaw paˍ awˬ kaˍ lehˉ awˬ hkui kawꞈ laꞈ kawꞈ keu-a ve awˬ kaˍ lehˉ awˬ yawˇ chi zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ leh yawˇ htaꞈ ca nawˇ la ve, yawˇ nyi kuˇ htaꞈ ca hta la ve ceˇ, ha tuꞈ ha tuꞈ k'oˆ ve cheˆ k'ai nawˇ la ve, ha tuꞈ ha tuꞈ k'oˆ leh tu la ve, shaw-a ve yawˇ ve hkui kawꞈ hkui sheh laꞈ sheh tcuhˉ ve kaꞈ k'ehˆ ce ve, shaw-a ve chaw zuhꞈ maˇ nawˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, yehˬ miˉ hoˆ-a mawˬ hk'a te k'awꞈ hpanˍ tawˆ la leh, venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpanˍ tawˆ la ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lawˬ ceˇ. Yawˇ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'ai, yehˬ miˉ ca k'awꞈ htawˇ-e htaˇ, Fiˉbeˍ meh ve yaˇ miˇ ehˉ chaw, Peˍtruˆ law, Peˍtruˆ law k'oˆ ve, nawˬ chaw g'uˇ yehˬ Peˍtruˆ-a, Heˍroˆ hpeh leh shawˉ pawˍ te pehˍ tuˬ te ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, yoˬ k'oˆ ma, yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, yehˬ miˉ ca hpaw htaˇ Peˍtruˆ g'a mawˬ ve, Peˍtruˆ loꞈ la ve hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shawˉ pawˍ naꞈ k'o, yuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi tiˉ pehˍ tuˬ ve yawˇ htaꞈ shiˍ haˍ ve kaꞈ, Peˍtruˆ chi zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ meh shu yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ-aˬ ve kaꞈ, zuhꞈ mehˍ g'a ve le k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw chi na nyi hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ a laˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Peˍtruˆ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ g'a ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ geh cawˬ ve pa taw yoˬ. Yawˇ g'a ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aˬ hk'e le ve ka tiꞈ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ ehˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˍ piˇ tsuhꞈ leh, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mawˇ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ cheˇ leh shu nawˬ htaꞈ haˍ piˇ tsuhꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo shu nawˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ awˬ hk'aw leh ngaˇ k'awꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo laˬ leh, yaˇ teˇ g'aˇ ngaˇ g'a awˬ laˇ k'oˆ kuˬ piˇ leh, Ngaˬ htaꞈ haꞈ awˬ laˇ tehꞈ shehˆ pawˆ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yaw piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mawˇ la htaˇ, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kuiˬ lo shu nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o k'o, chi teˇ hkui Peˍtruˆ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ a sheˍ, yawˇ maˇ mawˇ sheˍ. Yawˇ maˇ mawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ taˇ k'oꞈ e ve hk'awꞈ maˇ zuh sheˍ. Yawˇ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, nyi ma tu leh g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ pa taw, yawˇ maˇ g'a suh taˍ sheˍ k'oˆ ve chi a yawˇ shiˍ a ve pa taw, maˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ ka naˉ ve 41 maˬ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ ka naˉ ve 41, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw 1000 g'aˇ paˍ suh leh chaw 10000 g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yawˇ g'a taˍ ve pa taw, shawˉ pawˍ naꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve chi yawˇ maˇ yonˍ maˇ hpehꞈ g'a. G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve pa taw, oˇ teˇ haˉ yawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ le. Caˇ tuˬ awˬ pon, veuꞈ tuˬ awˬ pon, chehˇ kuiˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ le. Mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ caˬ maˇ te, caˬ hpeh caˬ lawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ meuꞈ suh k'oˆ chehˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ hkeh maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a shaˉ piˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve a dawˇ haˍ ve le, aˬ htoꞈ ma ve a hpehꞈ bawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ve a nyi ma luˬ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chi pa taw nawˬ zuhꞈ maˇ mehˍ ve zuhꞈ maˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ lehˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, dawˇ nawˇ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hk'e le nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Peˍtruˆ chi zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le tehꞈ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a jawˬ jaweh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yawˇ ka tiꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ tawˍ na hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, yawˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ shu hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve awˬ chi teˇ pawˆ mehˆ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ cawˬ taˉ-oˬ ve, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu yaꞈ la leh bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu yawˇ htaꞈ, yawˇ haꞈ leh yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu taˍ leh, suhˉ jehˬ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve hk'a dehꞈ shaw-a ve shawˉ pawˍ htaˇ suhˉ jehˬ-a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ taˇ hkuiˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hpeh keu-a kuiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ leh, Mvuhˇ htiˇ la k'o, oˇ bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon ca k'awꞈ maˍ k'oˆ leh, chaw moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ lo bon ca maˍ-e ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ chehˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ le jehˬ daꞈ chehˇ ve, htawnˍ hk'aw lo keu-a ve haˉ ca yuˬ tawˆ-e k'oˆ ve ca nyi ve, maˇ moˍ. Maˇ chehˇ-oˬ law k'oˆ ve, shaw paˍ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ hui suhˉ jehˬ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ awˇ nyi oˇ chaw moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ bon maˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh htawnˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ taˇ jaw ve pa taw, chi teˇ pawˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ ca shiˍ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve, nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ taˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha te taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ehˉ htawnˍ ma k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Hk'e k'o daꞈ-a, nawˬ k'ai loˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ maˇ ca tawˍ daꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ponˬ laˇ taˉ jaw ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ yonˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ taˉ laˇ jaw ve htaꞈ yawˇ jawˬ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve pa taw, Peˍtruˆ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tawˆ laˇ taˍ ve, gu na-e laˇ taˍ ve, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ taˉ laˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Oˇ ve htaꞈ dawˇ ha nyi, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Oˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha chi yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ dawˇ ha kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. G'a coˇ caˇ ve yoˬ. G'a yonˍ ve yoˬ. G'a g'aˇ va ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 59 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ k'a muiˬ tuˬ yoˬ. Te shawˉ le le nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn bvuhˬ chaweh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ leh, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca hpawˇ vaꞈ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ tuˬ ve chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te taˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, zuhꞈ mehˍ piˇ-oˆ, caˇ mehˍ piˇ-oˆ, a shaꞈ teꞈ mehˍ piˇ-oˆ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˇ pfuhˇ zuhꞈ-e. Hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw taˇ keu. G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga taˉ laˇ ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui chiˇ nyi-a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, zuhꞈ maˇ mehˍ ve awˬ haˉ taˇ cawˬ piˇ-oˆ. Caˇ maˇ mehˍ ve awˬ pon taˇ cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ maˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ haˉ le le zuhꞈ mehˍ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te taˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma htaꞈ tanˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve ka tiꞈ leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh nyi hk'aˇ suh leh g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te biˇ te hawˆ te daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htehꞈ biˇ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon maˇ biˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve hk'aw shiˍ la puiˉ la, cheuˬ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ g'a leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.